Kita sebelum pemanasan, alangkah baiknya menginginkan kita. Ngapain menginginkan kita? Oh, emang ada yang meninggal? Baca doa. Bener lu, lawan sama pelatih. Ya, pemanasan. Ya, siap. Depan. Ketit. Terus. Ya, terus. Empat apa kali? Ini dengkul kanan ya. Gitu tuh. Ah, cakep. Ini biar lancar ya, Pak. Hah? Biar lancar. Pak, saya. Ya, terus. Berapa kali nih? Apa lapangan 8 kali lah. Ya. Panasan. Semua. Ya. Ayo semua tidur. Nah, ini buat ini nih pemanasan biar kita jago berenang. Nah, ini kita aja udah teman. Terus. Iya, terus. Oke. Berenang tuh ada. Oh iya, dulu. Nanti dulu nih, pelatihnya berenang. Ada satu, ya, cuma jago tuh dua gaya. Gaya apa ya, Pak? Gaya batu sama haji. Haji ngelak ya. Nah, oke, yang kedua gaya batu. Lah kok nggak nongol-nongol? Makanya kemarin itu orang. Ayo. Wah, nongol juga. Gaya batu. Aduh. Nggak, kirain bapak nggak nongol-nongol. Diangkat, baru mati gue. Oke. Ya, Pak. Coba. Ayo Andre. Andre lagi. Ya batu. Ya. Tinggal dulu. Saya Pak, saya bukain ya. Jangan bercanda. Serius. Cepet. Ayo, Mas. Kucing duyung. Jangan kepeng. Ayo. Gua kapten ketua. Ayo. Ayo gelap ya. Ayo cepet. Buat kalian satu lagi. Lembung. Pertama. Oh, shit. Ya. Aja lu. Bisa terus. Haji, Pak. Haji, Pak. Bang kirain mah. Kirain ngomong bapak pes. Apaan lu masih bola? Ayo, Ayo. Ayo. Orang ujung, aku ujung. Terus, saya nanti. Baik, lagi, ayo lagi. Baik, baik, ya. Minum. Aduh, badan gue pada pegel banget. Anak-anak istirahat, yang gue rebahan di mari. Kayaknya mau bakar nih. Ini wah. Kayaknya Pak ini. Pak ini mau banget. Ya kurang ajar lu. Lu kata kopi gua kabel kebakar. Ayo dari, udah jam berapa ini? Mati nyariin lagi. Jam kali kurang ajar. Ayo cepet tolong aku makan tuh. Kurang ajar lu. Bapak, masih aja. sampai tiduran 2 tangga sih? Kamu lagi istirahat. Kita tenang lagi ya, ih. Kalau gua lama banget belum kita. Udah ya. Yuk. Ayo, cepat. Hei. Mana? Suara yang cukup, apa ini? Siapa? Terus, lagi lama banget lagi nih. Pelatih kita lagi makan lagi. Terus coba ngintip lah, ngintip dulu ya. Siapa Ji? Hah? Lu apaan sih lu? Aduh, ini lagi apaan lagi? Apaan lu? Lu lihat tuh. Lagi ini saya lihat tuh, ntar dulu. Gue pengen lihat. Udah, ntar dulu, nafsu banget tuh. Bang. Kenapa pakai baju? Iya, Bang. Dan tadi kan aku semua dia main dari cewek. Tadi barusan, bener. Bener loh. Coba dah, serius. Coba pelatih lihat. Dia nafsu gue. Bukan buang bawah ya. Mana ceweknya? Cewek dari mana? Tahu. Cewek bener setan Ji? Wah, tadi gak ada cewek jadi pelatihan. Ayo coba kita deketin. Apaan dah? Iya, pasti ini nafsu. Pak, ini wangi banget. Wangi sampo kucing. Bukan, apaan? Roman-roman ini bawa ini nih. Usang tiang listrik. Kucing hutan, Pak. Ya, kata saya sih. Kabel kebakar, Pak. Kabel kebakar? Iya. Bah, iya, angus. Sogel aja coba. Oh iya, enak banget wangi. Halo, Neng. Hilang. Anak kurang ajar. Gondoruo kasih gue katanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.